Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn nou pour en lot Tet a Tet. Nou'n aprann resaman ki biro Prokirer Zeneral pe drafte en nouvo lalwa lo hate crime. Kwa egzakteman sa e ki i kouver e akoz eski Sesel i bezwen en lalwa parey? Annou koz avek Vice Chairman lorganizasyon non-gouvernmantal LGBTIC, ki lorganizasyon ki pe pouse zisteman pour ki pei i entrodwir en tel lalwa. Sa se Manmzel Emily Gonthier ki zwenn nou dan studio. Bonswar e byenveni dan Tet a Tet. En plezir pour annan ou dan progranm. Bonswar, Patrick. Sa va? Mersi pour akeyir mwan. Byen, mersi. Nou pou dir Sesel, nou dir drwa tou sitwayen endividi i ganny proteze. Akoz alor eski nou bezwen annan en lalwa separe pour hate crime? Yes, donk i vre ki tou sitwayen Seselwa i benefisye from proteksyon zot drwa imen, right, ki dan Konstitisyon, tou dimoun i annan drwa egal. E osi, i vre ki lalwa i protez sitwayen, par egzanp, ki ler en lofans i ganny fer kont en sitwayen, sa lofans i ganny prosekite, i ganny investigate, ok, tou sitwayen i ganny proteze dan sa konteks. Me pour nou konpran nesesite pour hate crimes, i enportan pour nou konpran kisisa hate crimes. Donk, ler nou pe dir hate crimes, i ler en lofans i ganny fer kont en endividi ki annan en eleman laenn ladan. Right? Donk, ler nou pe koz laenn, laenn i pa en lofans because ki mannyer ou quantify it, right? You can't. So, kwa ki nou pe mean ler nou pe koz sa eleman laenn, se ki ler en lofans, usually en lofans ki annan en eleman vyolans, right? I ganny fer kont en dimoun, ki sa motivasyon sa dimoun, sa oter sa vyolans, sa krim, son motivasyon i laenn, ok? E usually, sa laenn sa dimoun i baze lo either realite or son persepsyon, en eleman about sa dimoun, be it son seksyalite, son larelizyon, son ras, be it en dimoun ki annan en dezabilite, ok? Oubyen si son gender, right? Tousala i bann eleman ki i motiv dimoun pour zot target en partikilye endividi. Anfet, ou'n mansyonn sa bout, ki mannyer ou kapab prouve, en dimoun i vini pase, i bat ou, i harass ou, ki mannyer ou kapab prouve pour dir, be, ti akoz ou seksyalite? Yeah. Donk, this will come into play through petet parol ki sa dimoun in servi, oubyen si avan in deza fer en threat, in threaten ou, in abitye petet maltret ou, epi at some point i aktyelman fer en aksyon vyolan. Donk, usually, i pou annan en eleman ki pou demontre ki petet motivasyon sa dimoun, akoz in target sa endividi pour sa krim. Zot pe pouse pour ki letan pran lalwa kont sa dimoun, mete ou dir en dimoun i ganny pour assault, apre i annan hate crime, wi, in assault sa dimoun dan sa lenstans, me selman anba hate crime, ki mannyer pou vini, konmsi santans pou vin pli sever, ki mannyer i vini en pti pe, akoz i enportan pour li annan separe alor, ki olye zis en, ki anba assault, parey nou dir? Anfet, parey ou'n dir, se Biro Attorney General ki pe devlop sa lalwa. As it is now, mon pa ankor aware, mon pa ankor vwar en draft ki zot annan, if zot in fini. Be selman, just to explain, ki ler nou pe devlop en lalwa hate crimes, i annan trwa opsyon mannyer ou kapab anmenn en lalwa hate crimes. Donk, premye opsyon, se ki ou kapab anmenn li dan sans ki ou servi sa eleman laenn konman en aggravating factor, right? Savedir i azout lo sa lofans. So, ou servi bann lofans ki deza la, right? Prezan, si i annan en eleman laenn ladan ki motivasyon sa krim, donk i ganny konsidere, e sa i pou ziz ki pou konsidere ler i pe santans sa dimoun. Ler sa dimoun in fini ganny convicted of sa lofans, si in ganny demontre ki annan en eleman laenn ki'n motiv li pour fer sa lofans ou pour target sa dimoun, then i ganny servi konman en aggravating factor ki lakour i konsidere pour ogmant santans sa dimoun. Right? Donk sa i en premye opsyon ki mannyer ou kapab met hate crimes dan lalwa. Dezyenm opsyon, se ki ou kree lalwa spesifik ki ou define bann lofans avek sa eleman laenn ladan. Donk, normalman, ler nou pe koz hate crime, se bann lofans ki deza egziste, zis i annan sa eleman ladan. Donk, par egzanp, si ou pou devlop bann lofans spesifik, ou pou met assault avek sa eleman laenn ladan, pou defini en nouvo lofans ki ou pou azout ansanm avek ou lofans, assault pou reste, me i pou annan en nouvo lofans ki pou ganny defini avek sa eleman hate crimes, right? Epi, ou trwazyenm opsyon, se sa ki nou apel en hybrid approach, ki ou fer en pti pe toulede. Swa ou kapab met toulede, ou met de trwa serten lofans, e ou met osi sa posibilite ki i ganny sarze avek en lofans ki deza egziste, apre sa eleman laenn i vin konman en aggravating factor pour ganny konsidere when sentencing. Donk, mon pa sir egzakteman at this point ki lapros nou pe adopte. Selman akoz pa nouvo krim, krim ki deza la, me selman sa eleman laenn i antre. OK. Sesel, nou pa'n fer okenn letid, okenn survey pour nou konnen pour dir, ou konnen vre i annan en kantite lensidan, lenstans hate crime, alor i enportan ki nou annan sa. Konmsi, i vin konman alor? Donk, ofet, sa proze devlopman sa nouvo lalwa, Sesel pe ganny asiste, mon krwar petet piblik i deza okouran avek Human Dignity Trust ki'n vin fer en workshop resaman dan pei. Donk, i pa en size ki spesifikman nouvo. I annan pour piblik, pour lapopilasyon petet, pour bokou dimoun, i premye fwa ki zot pe tande. E sa i spesifikman akoz oftentimes sa bann issue i en pe tabou. Dan bann letid ki'n ganny fer dan plizyer lezot pei, sitiasyon i en pe parey, sa bann size i en pe tabou, right? Me selman dan bann ka ki ganny raporte, i oftentimes ou war, par egzanp, si nou pe koz en hate crimes against en dimoun avek dezabilite, oftentimes, petet en dimoun dan son lantouraz ki pe fer sa lofans, right? En dimoun dan son fanmir, ler nou pe koz hate crimes. It could be sexual assault, right? Sirtou pour lakominote LGBT, oftentimes, bann dimoun i ganny targete e oftentimes i physical assault oubyen rape, sexual assault, baze lo zot seksyalite, right? Nou bezwen konsidere ki, ler nou pe koz hate crimes, right? Sa eleman laenn i en keksoz ki pe target sa viktim personnelman, right? Demen, mon bat ek ou dan semen, ou pa konn mwan, mon pa konn ou, zis mon'n sot lo ou, mon'n bat ou petet pour vol ou senn, right? I afekte ou, wi. Mon'n atak ou, petet ou pran peper pour mars tousel, mon'n pran ou lobze. Me si ler mon sot lo ou, mon bat ou, mon pe maltret ou akoz ou kouler, konmsi ou santi ou prezan, ou pe ganny atake personnelman. Right? Si napa sa eleman maltrete, ou santi, OK, in anvi vol mon senn, in sot lo mwan, in bat mwan. Tandis ki si mon pe dir sa, i annan sa eleman ki mon pe denigre ou, mon pe fer ou feel. So, that carries on much further, ler lofans in fini, ou'n ganny afekte sikolozikman ou, right? Donk prezan, ler nou pe koz bann lofans koumsa, sa viktim i annan sa eleman laper, right? Sirtou si mon pe target ou, dizon mon'n maltret ou about ou kouler, right? Ou anvi al raport sa lofans, ler ou ale, ou war zofisye ki la dan kordgard, ou war tou, petet zot en lot ras ki ou, right? Petet zot menm kouler ki sa dimoun ki'n atak ou. Ou pou santi ou en pti pe pli reluctant pour ou koz lo la. Ou pou konmans panse, petet i kapab en keksoz ki zanmen ou'n mazin lo la avan, me selman now, you start seeing it everywhere. Ou konpran, i annan sa eleman laper. So sa i difikilte ki i annan ler nou pe koz statistics pour hate crimes. Sa bann eleman i fer ki laplipar ditan hate crimes pa ganny raporte. E lefe ki hate crimes i pa ganny rekonnet dan lalwa as it is, even if ou pe al raport en lofans, ou pe dir i annan sa eleman, right? Ler ou pe raporte, ou pe dir tousala, in maltret mwan, in dir mwan i pe rape mwan akoz mon gay, prezan i pe rape mwan akoz sa, kanmenm mon pou dir sa. Lapolis dan son rapor, as it is now, i pa en eleman lofans. Donk i kapab completely leave it out. Alright? E ler in ariv ankour, lakour pa oblize, vi ki pa en eleman lofans, pou konsider sa konman en aggravating factor. So, sa bann keksoz koumsa i fer dimoun reluctant to come forward. Persepsyon ki petet sa krim pa pou ganny given the importance ki zot santi i merit annan. Epi laper ki petet zot a ganny kontinyelman targete. Right? If I come forward, I put myself forward as a victim, baze lo sa eleman mon personalite, mon kapab ganny targete dan lefitir kontinyelman. Wi. Tre enteresan. Manmzel Gonthier, mon tann ou pe konstaman nonm group dezabilite, ou'n koz lo ras, lefe ki LGBTI se ki pwen fokal pour sa kanpanny, en kantite persepsyon deor, sete, a, ou konnen, nou pe travay lo en lalwa spesifikman pour kominote LGBTI dan Sesel. I pa le ka mannyer mon tann ou pe eksplike. Non, definitivman pa. E LGBT, lakominote LGBT i en kominote ki souvandfwa i ganny targete, i ganny viktimize. Donk, obviously, nou annan en lentere pour push sa forward. Me selman nou pa tousel, right? Nou rekonnet ki nou pa sel group vilnerab dan lasosyete. I pa pou benefik si nou pou anmenn en lalwa ki pou protez zis en group partikilye. Nou bezwen rekonnet tou lezot group dan lasosyete ki osi fer fas avek sa bann kalite issues. It just so happens ki nou'n ganny loportinite pour to be the one ki push forward sa cause, right? Me from the beginning, nou'n toultan pare pour envit tou bann lezot kominote to come on board. E hopefully discussion over sa issue in ganny ouver ki tou lezot kominote, be it religious groups, dezabilite parey mon'n nonmen, bann group mouvman fanm, anything, ki annan bann konsern, zot pa ezite pour come forward, pour met zot pwen, zot perspektiv devan, ki by the time sa lalwa i ganny devlope, i ganny finalize, ki tou group in ganny pran an konsiderasyon, personn pa'n ganny kit deryer. Anfet, mon war i kouver tou Seselwa. Anfet, mon war i kouver tou endividi. Si nou pou pran kont rasizm, seksizm e tou, a en pwen dan lavi, tou dimoun i ganny targete lo serten issue. I annan en lot konsern, se ki lalwa pou afekte drwa en dimoun pour eksprim son lekor. Ou konnen, i annan sa konfizyon ant hate crime e hate speech. Donn nou en pti pe diferans la? Donk, i annan sa misconception, fransman dir, nou osi, at the beginning, nou pa ti vreman tro konpran sa distinction, right? E an parlan tou, kou nou ti fer, nou ti servi sa term hate crimes, hate speech interchangeably, ziska apre nou'n edik nou lekor, nou'n konpran ladiferans. Donk, sa lalwa i pa pou la pour vin anpes anybody eksprim son lekor. It's not a hate speech legislation, it's hate crimes, right? E hate crimes, i parey mon'n eksplike, i ler i annan en krim, right? E i annan en eleman kriminel, en keksoz, usually, i en keksoz ki'n deza ganny defini dan lalwa konman en lofans, konman en krim, me ki annan sa eleman laenn avek, right? Eksprim ou lekor, ou annan laliberte d'ekspresyon, me obviously, i vin avek son limitasyon ki deza egziste dan lalwa, right? The minute ou pe konmans infringe lo mon drwa, pour ou bezwen aret somewhere, right? Donk, sa lalwa pa pou la pour vin anpes dimoun dir anything, me selman dimoun i bezwen konsyan osi ki there's a point kot nou bezwen draw the line. Si ou pe vin maltret mwan, ki i pe verge to the point of harassment, right? Si ou pe post keksoz online ki ou pe threaten mwan, right? Ki demen ou atak mwan. Petet nou kapab refer to sa ou bann previous keksoz ki ou'n eksprimen, konman ou'n demontre sa eleman laenn ki'n lead ou pour komet sa lofans. Me selman sa lalwa pa la pour anpes anybody koze, eksprim son lekor. Nou pou dir i pa dan bon direksyon, sa ki pe arive an se moman. Pa ki nou anvi reste dan lepase, pa ki nou anvi reste lo negativite, me selman Sesel, kote nou'n fail lo sa size, nou entoleran, nou diskriminen, nou napa respe, kot nou'n al mal? Mon pa konnen si ou sa dimoun ki mon devret pe demann sa kestyon, me selman, wi, kwa ki nou pe fer mal konman en sosyete, ki nou pa kapab toleran? I think, I wouldn't say nou pa kapab. Nou kapab. Mwan, mon annan lespwar ki nou kapab achieve en sosyete kot tou dimoun i kapab respe drwa son kanmarad, regardless of nou personal opinion, even if mwan, mon pa dakor ek ou lifestyle, mon pa bezwen sey anpes ou viv ou lavi, right? Mon panse petet i annan en gran mank ledikasyon, e sa i en keksoz ki nou, lasosyasyon, nou anvi sey pouse, pour ki nou dimoun out there, en ta fwa nou, and it's only human, right? We fear what we don't understand. Exactly. Right? So, si nou pe tann en bann term ki nouvo pour nou, ki nou pa pe konpran, nou sot anler, nou reakte, sometimes reakte negativman. Donk, si i annan sa eleman ledikasyon ki come into play, e fodre sa bann dimoun ki dan bann kominote vilnerab, nou pare pour edik larestan popilasyon, me fodre larestan popilasyon osi i pare pour zot ganny edike. Fodre they open themselves to understanding, right? Nou pa, akoz i annan en ta fwa, nou panse bann keksoz ki nou perceive about dimoun, ki fer nou reakte negativman towards zot, nou panse i en swa. E seksyalite i en gran legzanp. Nou panse i en swa. It's not always, it's not a choice, right? Ler nou pe koz dezabilite, ler nou pe koz gender, diskriminasyon ki baze lo gender, kouler, tousala nou pa kapab swazir. E ou bezwen pare pour ou met ou lekor dan soulye sa dimoun, and even if not, pare to meet li halfway, e pour aksepte ki, ok, petet mon pa pou fully konpran ou sitiasyon akoz nou pa parey, me selman mon bezwen respe ou. Yeah. Lipokrizi nou sosyete osi i antre an zwe. Wi, nou bezwen aksepte ki i annan bokou, en. I annan en ta dimoun, malerezman, nou dir nou toleran, nou respekte, me ler nou ganny mete dan en sitiasyon kot nou bezwen demontre sa bann keksoz, nou war nou pe do the opposite. Avek ki nou konmanse ledikasyon, nou pe koz zenn marmay, zenn marmay ki laz, si nou dir nou pou konmans edike, akoz nou koze, marmay i aprann ki mannyer pour to be kind, ki mannyer pour respe lezot, zot aprann. Me selman akoz nou, apre nou tir en group, konmsi nou still pe fer sa distenksyon. Fransman dir, ler nou pe koz lo where to start. From my personal observations, e I'm sure most dimoun i ava agree avek mwan, sa bann panse negativ, it's taught. Ler ou get marmay, they are not born with hate, right? Zot ne, en pti marmay, i pou get tou dimoun, i pou war parey, i pa pe konpran diferans. Ki mannyer zot devlop sa bann panse? Se ki bann adilt pe dir zot, or even si sa adilt pa pe dir zot using words, sa ki zot pe obzerve, mannyer dimoun otour zot pe tret zot kanmarad, e zot, zot imite. Right? So ler nou pe koz ledikasyon, all levels of the population needs to be educated, right? Ou pa zanmen tro vye pour aprann e ou pa zanmen tro vye pour sanze, right? Ou mantalite i toultan kapab sanze, persepsyon i toultan kapab sanze, right? So, ideally, nou konmans edik marmay depi ptipti, right? E it seems something so obvious, right? Depi ptipti, ou montre marmay pour respe kanmarad, pour kontan kanmarad, pour toler kanmarad, me malerezman, nou vwar ki sometimes it's not the case, right? Donk, si ou pou konmans ek marmay, ou pou dir ou pou edik zis marmay, so that the future generation i annan tou sa bann bon valer. Me sa bann marmay, zot pa pe viv an izolasyon. Dizon pou dir ou pou fer en kanpanny dan lekol, me marmay, apre lekol zot al lakaz, zot al dan kominote. Donk ou bezwen pe edik tou nivo sosyete, tou group laz. Zisteman, i fer mwan ariv lo zot kanpanny ki zot konmanse depi tar Mars, Viv Lanmour, Respe. Sa mon pou dir in vin 5 an, i vin pros 5 an apre ki Sesel in dekriminaliz lalwa sodomi. Nou rapel ti annan bokou tapaz, bokou koze lo la. E i annan, nou pou dir zeneralman dan pei tolerans, i annan nivo tolerans, i zis en pti group, me ler nou konnen en pti group ki fer plis tapaz, ki pli vokal. Ki mannyer pe ale en pti pe sa kanpanny Viv Lanmour Respe, kot byensir zot pe promouvwar tolerans, egalite, respe? Ki mannyer i ete resepsyon lo teren? So far, feedback ki nou pe gannyen i pozitiv, right? Mon konstate ki dimoun, parey ou'n dir, mazorite popilasyon, they're open to learning and listening. Donk, I think feedback has been positive so far, for the most part, right? E i demontre sa lenportans ankor pour ledikasyon, akoz i annan en ta dimoun ki keksoz zot pa pe realize. It didn't occur to them before ki petet sa group kominote ki mon'n toultan annan en persepsyon negativ about them, i kapab en dimoun next to me ki mon pa'n zanmen konsidere ki, you know, i form parti sa kominote, or when I think about it, napa nanryen about sa dimoun li menm ki fer mon pa kapab get along avek li, apard petet son seksyalite, right? Or oftentimes i bann stereotypes ki nou annan, ki nou pe soz. So, mon krwar lapros ki nou'n adopte ek sa kanpanny i en lapros ki nou pe zis montre dimoun ki we all deserve lanmour, respe, e pour viv an pe, pour eksprim nou lekor without fear. Exactly. Zisteman, en kanpanny, letan nou fer, nou bezwen mezire apre si in atenn son lobzektif. Dan sa ka, lefe ki nou pe dir, konnen i difisil pour dimoun vin devan, i difisil pour annan statistik, zot pe mazin en fason ki mannyer zot pou mezire ki sa kanpanny Viv Lanmour Respe in fer son lobzektif? Parey ou konnen, ler nou pe koz lasosyasyon, bann NGO, bann non-profit organizations, nou depan for lo sponsorship ki nou gannyen. Even pour sa proze, nou ganny sponsorship avek Human Dignity Trust, ok? Donk, pour nou lo nou menm annan resours apre pour fer bann aktivite follow-up, i pa vreman fasil. Me nou rekonnet ki pou en eleman enportan pour mezir success of sa campaign. Be selman fransman dir, even without statistics, once ou war reaksyon pozitiv avek dimoun ki ou encounter every day, it's already something. Ou pa pe kapab mezire, perhaps, me selman lenpak i la lo lavi dimoun. En problenm Sesel, se ki letan nou konmans en keksoz, apre nou dormant pour en pe letan, e sa enn la, mon pe mazinen i en kanpanny ki devret kontinyen, ki devret kontinyen pouse. Ki zot pou fer? What's the next step? Kontinyen edik dimoun, donk i toultan dan progranm nou lasosyasyon pour edik dimoun, right? E in terms of sa kanpanny, from the beginning, nou'n anvi anmenn bann lezot NGO on board, bann lezot group vilnerab, me selman mannyer keksoz in devlope, parey mon dir ou, bann NGO oftentimes napa resours. Trwa kar dimoun, even dan nou lasosyasyon pour nou menm, nou tou nou work full time, e we doing this on a voluntary basis. Nou napa resours, nou napa that much time konmsi pour dedicate, right? Me selman ki en keksoz ki enportan ki Leta osi bezwen take on board, nou pe devlop en lalwa, wi. E sa i en mouvman, parey nou dir, AG's Office pe devlope, legislative pou pas lalwa. nou pa kapab annan en lalwa ki pou zis la for the sake of it, pour nou tick en box, nou ti bezwen lalwa hate crimes, nou'n fer, box ticks, nou fini. I bezwen ganny enplimante. Donk, i bezwen annan ledikasyon, training, avek tou bann dimoun ki pou servi sa lalwa, ki mannyer zot pou servi, right? E sa i include lapolis, right? Bann dimoun ki pou resevwar bann konplent, ki mannyer ou pou deal avek bann konplent, right? If there needs to be bann eleman petet sipor pour bann viktim ki ganny devlope apre, tousala, right? Tou bann entities ki pou deal avek bann viktim ek bann perpetrators, zot pou bezwen annan serten training, serten ledikasyon, all the way to sa dimoun ki pe resevwar sa konplent, to judiciary ki pe fer desizyon. Donk, i en keksoz ki nou bezwen angaz tou dimoun, popilasyon, Leta, tou. Even si ou pa tonm dan sa group vilnerab, akoz, like I mentioned, hate crimes, i pa zis the reality of who you are. I osi ka mannyer en dimoun i perceive ou. Right? So, ou ka, par egzanp, i annan dimoun ki ganny targeted for hate crimes, baze lo petet mon en pe effeminate, OK, mon msye, mon en pe effeminate. Dimoun i krwar, be, sa i bezwen gay, get mannyer i act, mon atak ou pour sa. It's not what you are, how you identify, me persepsyon en lot endividi in atak ou. So, i konsern nou tou. Se tre enteresan. Malerezman, nou pe ariv preske a lafen. Zis en dernyen pti kestyon. Mon rapel LGBTIC letan ti pe konmanse, 2015, bon, zot in anrezistre 2016. Mirmirasyon, ou konnen, wow, nou pe ganny lorganizasyon non-gouvernmantal LGBTI dan Sesel, ti en pe koze, en pe mirmirasyon, parey mon dir. 7 an, apepre, 6 an, 7 an apre, ki mannyer zot ete, ou satisfe? Mon konnen ou fek zwenn lasosyasyon, me selman ki mesaz ou anvi pase? In terms of kot nou'n konmanse, kot nou ete la, in annan progre. OK? Fransman dir in annan progre, e that has come from vizibilite ki lakominote in gannyen. Donk, nou bezwen aplodi bann dimoun ki'n annan sa kouraz to step forward pour form sa lasosyasyon, to bring people together, e zot in konmans sa travay ki nou pe kontinyen, nouvo dimoun ki vin on board osi, bann original members i ankor la, nou tou nou pe travay ansanm pour kree en kominote kot tou dimoun i santi zot safe. Right? En lasosyete tou dimoun i safe. I annan progre, me i still annan bokou travay pour fer. Right? Mon konnen size i something ki was taboo in the beginning. Ankor tre sansib pour bokou dimoun. Right? E i ankor tre sansib, right? To some extent, it is still taboo. I annan en ta dimoun ki ankor defensive about it, e ki fer ki en ta dimoun dan kominote LGBT, zot santi zot pa safe to be who they really are, pour eksprim zot lekor freely. Me mesaz ki petet ki mon ti a pase, se ki i annan sipor for lakominote, all right, through the association, nou annan bokou allies, right, even if it looks like nou pe ganny en ta lopozisyon, i annan en ta kritik, me travay i kontinyen. I konmans avek en premye pa, tou fason. I konmans avek en premye pa, wi. OK. Manmzel Gauthier, mon swet ou avek ou lekip kouraz, bonn sans. Mon konnen pou annan bokou ledikasyon enn fwa sa lalwa i pare. Alors, bokou travay, parey ou dir, pe vini dan lavenir. Wi. Mersi bokou. Mersi. Vwala nou size ozordi dan Tet a Tet, en nouvo lalwa ki Biro Prokirer Zeneral pe travay lo la an se moman, lo hate crime. Nou'n vwar kwa egzakteman sa lalwa e ki i vedir pour Sesel e akoz eski Sesel i bezwen en lalwa parey. Mon swete nou size in enteres ou dan Tet a Tet. Nou pou donn randevou dan ankor en semenn pour en lot topik. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.